Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduka ya man auzahta lana subulal hidayah, wa azahta an basairinal ghisyawatil ghiwayah. Wa nusalli wa nusallima ala man arsaltahu syahidan wa mubasyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Di awal langkah, seugeunab garisan pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang alhamdulillah nibak malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe keuseumpatan, pula mantong Allah jok keupada geutanyoe keuseuhatan, nyang seuhingga lé geutanyoe ka dapat tabeurkumpul dalam acara muhadarah, dalam acara grand final. Dilikot nibak nyan, seulaweuet beurmahkota saleuem, hana pre-pre sabe-sabe geutanyoe peutrok, geutanyoe peusampoe keu sidroe Baginda Rasulullah. Beliau yang telah berhasil neurobah pola pikir manusia dari alam nyang hana ileumèe peungeutahuan sampai neuhu keu dalam alam ileumèe berpeungeutahuan, nyang seuhingga dapat geutanyoe rasakan nikmatnya Islam bak saát nyoe. Dilikot nibak nyan, beliau meurupakan salah sidroe revolusi Islam seudunia nyang beurtitel deungon titel Habibullah, nyang beurpangkat deungon pangkat Rasulullah. Bahkan, beliau sampai beuro darah dalam neupeurjuangkan agama Islam. Dilikot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem pula sama-sama geutanyoe peutrok, geutanyoe peusampoe keupada keuluwarga dan sahabat nyang sudi kiranya seulalu neubantu Rasulullah dalam neusyiarkan agama. Rahmat dan seujahteura moga-moga seunantiasa seulalu teurlimpah, pula seulalu teucurahkan keupada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin maupun itu ulama mutaakhirin, amsal fa amsal, dan ulama-ulama nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim dan keuikraman teuleubeh dilée keupada Abaya beuseurta keuluwarga, tameulakée bak Allah, pat mantong gobnyan, ho mantong nyang geujak, Abaya beuseulalu dalam lindungannya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Doa restu geutanyoe beusama keupada Allahumma yarham abati. Tameulakée bak Allah beuneupeuteupatkan abati di teumpat seulayak-layaknya. Dan taluput pula rasa takzim dan keuikraman keupada seuluruh dewan guru, baik nyan nyang seumeubeuet uroe atawa malam, baik nyan gurée gantoe ataupun gurée peu-ulang. Taluput nibak nyan keupada seuluruh dewan juri, pula keupada seuluruh santri nyang ka neumeukumpol keunoe dalam musalla, dalam acara tasaksikan finalis-finalis nyang meunuju keu grand final. Nyoe suah tapeuleueh kacamata. Meuteungku uda nyang hana ta-eu lé. Hadirin para tulabah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi beuklam ka lheueh geupiléh lé moderator acara geuyue cok siôn sapo keureutah judul. Syukur alhamdulillah lôn nibak malam nyoe teuka heuet até lôn beurôh judul nyang beutôi-beutôi beulagée nyan. Maka alhamdulillah rôh. Ya, jadi bak malam nyoe lôn meurumpok judul nakeuh jadikan Rasulullah sebagai tauladan. Jadikan Rasulullah sebagai tauladan. Hadirin para pendengar yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Di dalam kehidupan geutanyoe umat manusia, teuntée saja lé geutanyoe na soe nyang tagalak, pula lé geutanyoe na nyang soe tainginkan, kiban keupribadian nyang geutanyoe inginkan. Maka di dalam agama Islam neupeugah, lé geutanyoe sebagai ureuëng Islam nyang bernabi deungon Nabi Muhammad, maka wajar dan pantas bak geutanyoe taikot keupribadian lagée Nabi Muhammad, baik nyan rot segi adab ataupun rot segi akhlak, tata bicara Nabi, tata meukeuluwarga Nabi, lé geutanyoe beuna lagée Nabi. Ka han ék 100, tingkat 50 kon beuna. Dilikot nibak nyan, nyang peureulée geutanyoe garis bawahi, di dalam lé geutanyoe taneuk ikot tauladan lagée tauladan Nabi, meuakhlak lagée meuakhlak Nabi, meuadab lagée meuadab Nabi, teuntée dilée lé geutanyoe suah tatusoe soe nyan Nabi Muhammad. Kon nyoe ilée? Ha, meunyoe hana tatusoe soe Nabi, kiban cara taneuk ikot? Tak kenal maka tak sayang geupeugah. Jadi Nabi Muhammad nyoe neupeugah disinan dalam kitab Khulasah Nurul Yakin nyang neukarang oleh Umar Abdul Jabbar. Disinan neutuléh soe Nabi Muhammad. Huwa rasulu ilan nasi kaffah. Nabi Muhammad nyoe nakeuh sidroe utusan Allah nyang neuutus keu soe teuma, nyang neuutus keupada manusia. Kon sidroe manusia, bahkan ban seukalian alam. Keumudian Nabi nyoe neuutus dalam keuadaan kaffah, sempurna. Tarok lé nyoe kiban makna sempurna disinan. Sempurna rot segi adab, sempurna rot segi akhlak, sempurna rot segi tata bicara Nabi. Maka neuutus lé Allah Taala keupada geutanyoe sidroe Nabi nyang kaffah. Keumudian neutamah lom disinan ukeue bacut teuk, Nabi Muhammad meurupakan imam akhirul anbiya, peunutup seugala nabi-nabi. Hana lé nabi laén óh lheueh Nabi Muhammad. Hana peue keuneuk mita, cit hana. Óh teuma teungku bak uroe nyoe dum lagoe ureuëng nyang jimeungaku droe nabi, beurarti nyan meurupakan aliran sesat. Kareuna hana laén nabi óh lheueh Nabi Muhammad, kareuna neupeugah akhirul anbiya, peunutup seugala nabi-nabi. Maka bék cuba-cuba nyang ngaku droe nabi. Hana kamoe patéh. Keumudian dilikot nibak nyan, disinan dalam kitab Khulasah Nurul Yakin pula na neutamah beuôt teuk soe Nabi Muhammad. Beliau menjabat sebagai Imamur Rasul, pangulée daripada segala rasul-rasul. Keubukti beliau nyang bahwa mulia di sisi Allah, maka wajar lé geutanyoe umat Islam taikot lagée kiban geupeugét lé Nabi, tameuadab lagée geumeuadab Nabi, tameuakhlak lagée meuakhlak Nabi, wajar dan pantas, dikarenakan beliau adalah ureuëng nyang sangat mulia. Mulia rot segi akhlak, mulia rot segi adab, maka wajar geuyue tuntut bak geutanyoe meusuri tauladan lagée Nabi. Oh Teungku, keubukti toh tanda mulia Nabi? Lôn peugah saboh. Na neukheun lé Allah Taala dalam saboh hadis kudusi. Peue teuma kheun Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad." Jikalau bukan kareuna gata, hai Muhammad, sunggoh hana lôn ciptakan nyoe donya, neupeugah. Nyan salah saboh bukti nyang bahwa Nabi Muhammad nyoe istimewa di sisi Allah. Keumudian talab-talab seujarah nyang ka u likot, yoh masa Nabiullah Adam, óh watée neuneuk taubat keupada Allah, deungon neuteurimong taubat Nabi, meulainkan deungon geuseubut nan Nabi Muhammad. Maka barô geuteurimong taubat Nabi Adam. Maka wajar dan pantas lé geutanyoe tameuteuladan lagée teuladan Nabi. Hadirin para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di likot nibak nyan nyang peureulée geutanyoe garis bawahi putra. Terima kasih. Iu hana. Nyang peureulée geutanyoe garis bawahi nyang bahwa di dalam tameuudeb di ateueh rhueng muka bumoe Allah nyoe, lé geutanyoe taikot suri tauladan Nabi, taikot akhlak Nabi. Kiban teuma Nabi neumeuakhlak di dalam donya seuhingga lé geutanyoe pajar untuk taikot Nabi. Peureunah lam saboh ceurita neupeugah, óh watée kutika Nabi Muhammad neuneuk seumbahyang suboh, na sidroe kafé Yahudi nyang buet kafé Yahudi teuseubut sabe-sabe jirudah ibabah, ibabah beungoh jirudah ateueh Nabi. Man cuba geutanyoe rasa kiban nyoe ibabah beungoh. Hana suah peureulée jiôh tapeugah ibabah droe neucom mantong meunyoe beungoh. Bék lé takheun ibabah gob. Teutapi Nabi Muhammad tieb uroe watée neuneuk jamaah suboh, cit kana kafé Yahudi nyan jineuk rudah ibabah ateueh Nabi Muhammad. Bahkan nyang leubeh parah kon meuibabah, meunyoe na ék unta, ék unta jipupo ateueh Nabi. Teuma kiban cara Nabi dalam neulawan? Peue na nak sôh, peue na nak sipak? Kon nyan akhlak Nabi. Bahkan óh watée neujak kali laén watée neuneuk jamaah suboh, hireuen Nabi. Ho sigam Yahudi nyang beurokon sabe-sabe jirudah ibabah ateueh lôn, sabe-sabe jirhom ék unta ateueh lôn, tapi ho sigam nyan lôn ka rindu keu ibabah beungoh jih. Keumudian meuhireuen teuk Nabi. Keumudian neuceuritakan lé sahabat, "Ya Rasulullah, bahwa salah sidroe Yahudi nyang beurokon diilanya droeneuh, bahwa Yahudi nyan jinoe teungoh sakét." Maka óh ban geudeungoe keujadian lagée nyan lé Nabi, neujak Nabi, meunyoe istilah bahasa geutanyoe jinoe, tateujik saka meusikilo ataupun ruti meudua boh pak, beurangkat Nabi neujak bak kafé Yahudi teuseubut. Keumudian óh ban trok keudeh neukheun lé Nabi, neuthok-thok pintoe lé. Sabab tanyoe jak bak rumoh gob keuna beutata krama, peulom Nabi jak. Neukheun lé Nabi, "Assalamualaikum." Man, na iseuôt saleuem Yahudi? Hah? Hana Yahudi bah. Berarti neutok-tok pintoe lé Nabi. Dibuka lé pintoe lé Yahudi teuseubut. Keuteupak Yahudi teuseubut ban dikalon Rasulullah ka teudong dikeue pintoe. Ho neuneuk jak Rasulullah? Hai lôn treb that ka hana keunong ibabah dari gata, treb that ka hana keunong ék unta dari gata. Lôn deungoe gata teungoh sakét, peue beutôi? Beutôi, ya Rasulullah, lôn teungoh sakét, leumoh that-that jipeugah. Maka neujok lah bingkisan jaroe lé Rasulullah. Deungon beureukat akhlak Nabi, disinan dikeue Rasulullah Yahudi teuseubut diucab kalimah syahadat, "Muhammad, lôn bak uroe nyoe kutamong lam agama kah, Muhammad. Kasaksikan lé gata, Muhammad, bahwa lôn ku Islam bak uroe nyoe." Dikheun lé Yahudi teuseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Begitu mulianya akhlak Nabi. Na ureuëng nyang beungéh keu Nabi, Nabi hana neulawan. Na ureuëng nyang caci Nabi, Nabi hana neubalah carôt. Na ureuëng nyang ineuk poh Nabi, Nabi hana neubalah. Nyoe salah saboh suri tauladan Nabi nyang harôh geutanyoe ikot. Teuma timbul dari dalam peurtanyaan tanyoe, peue ék taikot tanyoe lagée nyan? Lôn rasa 100% sika hai. Setidak jih beuna meu-30% mantong. Hadirin ureuëng silôn ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teuma toh lom tauladan Nabi nyang harôh geutanyoe ikot. Lé Nabi watée neupimpin saboh-saboh neugara, óh watée kutika cara neucok huköm, óh watée kutika neucok huköm dalam neuneuk meuhuköm saboh-saboh peukara, nyoe Nabi hana egois. Bahasa jinoe, meunyoe bahasa tanyoe hana mementingkan diri sendiri, teutapi geupeuumum lé Nabi. Nya, neupeugah saboh dalam kitab Khulasah Nurul Yakin di sinan. Bak watée nyan Nabi teungoh neumeuhuköm saboh-saboh peukara, nyang mana peukara teuseubut teungoh teujadi peurdakwaan antara kaum-kaum Quraisy, antara kabilah nyoe deungon kabilah jéh, kabilah jéh deungon kabilah jéh, peurdakwaan dalam soe nyang neuk beuet batée Hajar Aswad neuk peuduek bak teumpat. Ya, maka teujadi peurdakwaan. Di kabilah jéh ipeugah beulông nyang beuet, kabilah nyoe juga ipeugah ho hanjeuet, beulông nyang beuet. Seuôt kabilah jéh, bék, beuwakée nyang beuet. Seuôt kabilah nyoe, oh hanjeuet, beulông nyang beuet. Óh ban ka teujadi peurdakwaan meunan, teubietlah salah sidroe paman Nabi, yaitu Ibnu Abbas. Peue neukheun lé gobnyan. Cara tacok huköm jadi nyoe barô ureuëng barô jeuet beuet Hajar Aswad nyoe nakeuh ureuëng soe nyang paleng awai singoh tamong dalam Masjidil Haram. Nyang keuh ureuëng nyan nyang beurhak beuet Hajar Aswad. Maka meudianggok teuh nyan, oh ka beureh. Meunyoe meunan cara, parti tapreh singoh suboh soe nyang awai tamong dalam masjid. Beurhubong bak suboh nyan Nabi Muhammad nyang tamong phon dalam Masjidil Haram, maka Nabi Muhammad lah nyang beurhak untuk beuet Hajar Aswad geuneuk peuduek bak teumpat jih. Maka dalam neumeuhuköm Nabi teuseubut nyoe hana egois. Nabi neuteupeue batée Hajar Aswad nyan batée nyang mulia, maka neuneuk peurata lé Nabi. Meuriri kabilah meumeurumpok, kabilah nyoe pih meurumpok mat, kabilah jéh pih meurumpok mat, kabilah jéh pih meurumpok mat. Óh ban ka meunan, neuleueng teuk ridak Nabi. Óh watée kutika neuleueng ridak Nabi, neupeuduek batée Hajar Aswad keunan ateueh ridak. Neuhôi lé Nabi, "Kabilah jéh, mat gata bak saboh sagoe, gata bak saboh sagoe teuk, gata bak saboh sagoe teuk, tabeuet sama-sama tapeuduek bak teumpat Hajar Aswad." Nyan ban peurilaku Nabi dalam neumeuhuköm. Kon lagée geutanyoe jinoe. Meuhuköm kiban-kiban nyang galak. Nyoe nyang teungoh viral-viral jinoe man lé ka seuleusai lé galom. Neuturi nyang masalah teuntang Sambo. Na tom deungoe-deungoe? Nyan padub ka, meunyoe tapeugah sinetron ka padub ploh episod ka. Meunyoe tameuhuköm lagée meuhuköm Nabi, meunyoe taikot tauladan lagée tauladan Nabi, lôn rasa hana susah-susah that dalam tameuhuköm. Maka hadirin para pendengar yang dimuliakan oleh Allah, Nabi neuutus ateueh dalam donya nyoe nakeuh untuk neupeuseumpurna akhlak manusia, adab manusia, neupeuseumpurna tata peurilaku manusia. Maka lé Nabi na peureunah neukheun dalam saboh hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn neuutus lé Allah Taala ateueh donya nyoe untuk peuseumpurna akhlak manusia. Hadirin para pendengar yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Jadi hana teurasa ka leubeh 18 minét bacut lôn peugah haba. Jadi dalam pokok pembicaraan ulôn tuan dapat tacok padub-padub boh buet intisari ataupun keusimpulan. Keusimpulan nyang peurtama, ateueh nama geutanyoe umat Islam nyang meuhuköm lagée huköm neupeutreun lé Nabi, nyang meusyariat lagée meusyariat Nabi, maka bak geutanyoe beuna suri tauladan lagée Nabi. Jinoe teuma na suri tauladan lagée Nabi, meunyoe jinoe masa lipéh harapan ureuëng jimeusuri tauladan lagée Nabi. Maka han salah kheun ureuëng awai, dilée Aceh nyoe dithée meudaulat, teudong ngon huköm, kong ngon adat. Teutapi bak jameun nyoe dum bijéh kaplat peumalée bansa. Diboh budaya droe dicok budaya barat, aurat dipeuhah malée tan lé na. Maka hana peue hireuen bak jameun nyoe, lipéh that-that ureuëng nyang meutauladan lagée Nabi, nyang meuakhlak lagée Nabi, nyang meuadab lagée Nabi. Jareueng that geutanyoe rumpok. Maka lampu merah pikahu. Éh noe keuh mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan Hakim yang barusan tampil atas nama Teungku Muasyir, berasal dari Riseh, kelas 6B, utusan kabilah Himmatul Fata.